Êvar baş. Îro yekê meha yekan 2022 ne. Yekemîn roja sala nû ye. Min hez kir îşev derkevim û li Hewlêrê bigerînim. Hewlêrê bi şev nîşanî we bidim. Hewlêr bi şev rastî gelekî bajarekî gelekî xweş e, gelekî şîrîn e. Kameramanê min jî wek her carê bi min re ye. Hinek caran dema kêfa wî bixwaze xweş digire, hinek jî bê dilê xwe digire hinek caran. Niha çawa tê bigirê Robîn? Rastî? Ciwan? Soz ha. Ciwan tu bigirî te gelekî başî wê demê. Birekevin baş. Kam birekevin. Em ê niha biçin Eynkawa, yek ji cihên herî naskirî û bi nav yên yanî navdar li bajarê Hewlêrê nahiya Eynkawa ye. Eynkawa nahiye ye. Piraniya kesên ku li Eynkawa dimînin Xiristiyan in. Xiristiyan niha bijî derbasî nahiya Eynkawa bibin. Ji xwe bi Hewlêrê ve ye weke taxeke Hewlêrê ye lê êdî bûye nahiye. Belkî we navê bêguman we gelekî bihîstî dibe ku hûn meraq bikin ka Eynkawa çawa ye, ka em derbasî Eynkawa bibin. Bijî govenda Kurdî, bijî! Ha serê dîlanê ha! Ve sor e sekinî 24 saetan vekirîne yanî wek dibêjin li vê derê kesek tu caran meqta namîne markêtin kompanî ne şîrketin Otêlên li vê derê yanî li vê kolanê her tişt tê dîtin bi rastî ku cada şoreş e. Em ê niha hinekî ji wê cadê jî nîşanî we bidin li pêş. Govenda Kurdî bijî. Ji vê kolanê re jî dibêjin 60 metrî. Yanî ev jî yek ji kolanên herî meşhûr yên Hewlêrê ye 60 metrî. Hewlêr xelek e yanî 30 metrî heye, 40 metrî heye, 60 metrî heye, 100 metrî heye, 120 heye, 150 heye. Yanî gelek xelek e wiha. Lê em îro 60 metrî, 100 metrî re diçin. Em ê niha biçin cihekî gelekî naskirî yên Hewlêrê. Gelekî gelekî naskirî ye. Yani kesekî ku nas neke tune navê wê jî Îskan e. Em ê niha derbasî Îskanê bikin. Şaraheke gelekî xerîb e bi rastî. Ne ewqas dirêj e. Lê 24 saetan vekiriye Îskan. Em ê biçin Îskan. محمد شو ما مقتنع هذا ابو شادي هذا المعلم ابو شادي احلى شيء من ضرب شاي بالشام بالسوريه عن وبالشام جد؟ من سوري انت؟ سوري من وين من سوريا؟ من الرقه من رقة؟ تفضل هلا يا هلا والله طالعين على المشوار صف هون من ضيفك يا زلمه فوت والله؟ والله فوت صف هون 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 هون. خلينا نشوف محل رجع ورا صف قدامي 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 هي لالي قدام صف هون رجع ورا رجع لورا صف خلص نظام ما حدا يرمى يلا شو من ضيفك؟ لا النار عن جدها رقة يا رقة؟ عن جد؟ شو صار لك هون؟ صار لي 15 بينج ما هن الفيدري رقة شوي والله شاوين رقينا لا لا ده كثير شوي مي خفيف يعني خفيف يكون خفيف الفيدري ما في ما في شاي شاي السر دوران قال لك خوش انت كمان من رقه؟ من وين؟ من حما او مش حما يعني ومن شبك فين؟ اشتك ناقص لا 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 ما بصير تجاهل ابدا ابدا سوري سوريا. بيصير عنا. نا نا نا. خذ ماجد خذ. والله ما خلاص. وش خمايا؟ جميل لا خلاص خذ خذ. لا لا خلاص خلاص تمام. سپاس زور زور سپاس. ايه ارجع ميراج رقايا ارجع خمايا شاد صار لكم؟ 8 مانگ فێری کوردی بوونە تعلمت کوردی كمان هناك فێری کوردی بوونە رقا محمد محافظة چای وان خوشه چای سر دارن گلک خوشه هر در اسفانش خورو لی بنه قرابلغه. بصور هذه بقرا ويش بقرا. اسم الكريم؟ احمد. يجي احمد في لي اخ اسمه احمد في المانيا. مبسوط هون؟ شو بدك كيف الشغل؟ عم بشتغل او جي قهوه چیت اسپرسو چیت امريكانو چیت ما بتشوف صعوبات هون؟ لغه. مشي حالك يعني انه في احيانا بتحكي يعني الواحد بيجي. کاری باشه احمد ومشكلة ما بديت يعني بالزمان تتصل مع اهلك برقة اهلك هوني تدي الرقة يعني وبيجاز بونا دا خوشا اگر المال عاجز بون به ساعتي ساعت 12 وبكارن ورم اسكان يعني صبره بس شوي وجه خوش. كردي. تعلم من وراك. حبيبي حبيبي تسلم تسلم يلا. الله الله شو بتقول زلمه هون؟ خلاص ماشي على وسهلا فيك. Bijî govenda Kurdî bijî. Ev bû kolana İskan yani kolaneke ne dirêje lê tu bikevî kolana İskan bi rastî tu nikarî jî derkevî ji ber ku hem qerebelix e hem jî disekinî li her cihekî çay vedixwî xwarinê dixwî û sohbetekî û însanê xerîb û ji gelek cihên cudan cuda dibînî. Mesela niha me we dît me du kesên Sûrî dîtin yek ji Reqa bû yek ji Hema bû. Xelkê me Rojavayê Kurdistanê gelekî li vê derê kar dikin yên Bakur yên Rojhilat gelek kesan nas dikim li vir bi sudfe min dîtine ku li vir kar dikin. Êdî xelas ev der dawiya İskan bû gelekî kurt e lê qerebelix e û yani hinek hene li vê derê dikarin 10-12 saetan li vir bimînin û qet westa nabin yani sebra wan li vir tê. Yek min dît dibêje İskan sebr e yani ez nikarim neyim İskan. Ha babam ha. Bijî govenda Kurdî bijî. Ha serê dîlanê ha. Ha babam ha. Me em ji 100 metrî derketin, em vegeriyane 100 metrî, me hinek tişt dîtin. Zehmet e bêguman, yani hemû Hewlêrê bibînî, paytexteke gelekî mezin e, metropol e, bi sedan taxên wê hene, kolanên wê hene. Lê min hez kir hemû bi kurtî vê şevê, ji ber ku roja yekê meha yekê 2022 ne, saet tê nêzîkî saet 1 şevê. Ger hêvî dikim we ji Hewlêrê hez kiribe.